Antsika hito antsika hito zegny zavantsika zegny amin'ny social blade ty zegny zavantsika makasiky ny ohatriny zegny vola ampidirany youtubeur araiky ty zegny ty zao izy koto zegny agnarany olo ty ndre koto lehilahy mahitso ambo ohatriny zegny vola azony amin'ny youtube ty zegny afaka zavanao an-tragnonao agny zegny raha zegny satria matetiky zegny olo agnatin'ny réseaux sociaux ty zegny ohatra ataoko hitanareo zegny na za fa somary bebe vava fa nakay mety hitanao eto fa apampanao zegny karakory atao mizaha vola azon'olo araiky amin'ny réseaux sociaux ankoatrany affiliation zegny ny affiliation zegny izy tompony zegny mivola izy de vio oenao ohatriny vola azo izy eto copienao zegny eto de midriky amin'ny social blade zegny anao ohatra zao ty ninaka mbala tsisy zéro ninaka eto fa mbala azo za fa tsy ela za fa mahazo satria misy secret zegny raha jiaby io izy io de dirinao agny izy de aboakan'io zegny ohatra zao ity aiza vidéo nazy zegny ty zao vidéo naboakany farany teto il y a une journée de rehefa zavanao social blade ato zegny izy ty vidéo ty izy ty hitanao vidéo ty de izy aboakany ty de io zegny vola azonao amin'ny raha io zegny hitanao 376 à 6K dollars zegny zao isan-taona zay zegny mahatonga io lababy misy ny bevava misy ny magnano éducation fa ny tegna tsara zegny izy koa fa aminakaty temps zegny éducation zegny ampiasantsika réseaux sociaux ty zegny de igny zegny laligny entinao miala avy agnatiny pauvreté entinao amin'ny richesse zegny pankonao izy amin'ny affiliation amin'ny fagnazavagna magnaraka io zegny donc sorako anao nitandrigny sorako zegny anao agnambela commentaire anao ambany ao sorako zegny anao irasa amin'ny namanao agny makasiky vidéo ty zegny donc zegny izy ka mba ty za zegny ohatriny vola azon'olo araiky agnatin'ny réseaux sociaux afaka zegny izy io zavanao na amin'ny Facebook na amin'ny YouTube na Instagram na Twitter na TikTok zegny afaka hitanao zegny izy io avy aminao agny sorako zegny anao nitandrigny isaky eto